nachaka kumina naende baba kuruta rasta ye ikenyonganze ndu nuri ugusimu kuguru bwiye kama mtanara kale gotereri ukuguru yani ke yagete mboro korra njuma ndakonye maji maybe so abo bakari tigavana maybe so abono au mwancho murigereria Obosongo Vibes Network umugano nore twakorete matuko makairire kura chinsemo chiri chia jogo ime ya Kisii Town umusubati yomo agatweresa omugano buna omwana omumuro mwabo atamete akamutigera abana babera arendete nyumba bona akanya gutaratara iga abana aba igaikirerio omwana oyo monene ari kirasi 3 naka karagake hono omwana aba agoikiroroseria abana eturungirita 10 abana abo nande barigeka omong'ina narorenge ensemo igatu mong'ina oyo orora amabera none eturungi eyo gaki kaka orosi ya none amatuko abere tegusarika abana bari bono yaikera omwana oyo monene mpaka agachaka kuiba kwarori akoiba akoenda obeka omwana neritoke ria omonto obeka akaga keireko kaenda katurito mwana uri akaba obona oyo monene akaba akanara koiba chinyeni chia bande gagotengera omonto bande omonto osiekire nyomba ochire oenda orore enchirende yonsi utagora none riomo oso nyomba iba noe no boro tari kenda akoiba kenene kaka nenda esing'encho yenchara mama mwabo sukuru none kero kumurigeri kaka ensemo yo gwesabusi no mwana ore omurigereri kakura ondoke abateba ngatana kuibora yani no mwana ore very smart pako go kumi ekera achita round ende e proti ya kumiti kaka kero go keriege ke 1 tari goisana kai yara moneto amekula nande tigantebe minto mubiri musubati ya gatama mara akaenda Katara karukatara akaenda gose Saudi Arabia nini agacha akabatengu agachare. I hope you remember that story. Tokateba ngondi bwensi ora igo musubati ya sare atwakere simi toteme ku understanding ana seki atamete koru nka agatiga abana bo katari ko bakanire fisi bana abo tari ko batomera ndagera bana abo tari ko bagora yanga bono anti ya mwabo gechandigete musubati igaru arite chingweno bali muinyorete akarero goteba nga igakuriyo omusubati oyaiche oyi abana baye gosaba ire children's home. So today na nyore simi korwa sorry today na nyore simi kor Nairobi egoteba nga tigango egoteba omusubati oyi namanyikane tasa namanyira asare yango ndaigoyo ngakia goteba halo. yes ngakibwairire wairire biya esi minere kwa ngagera na goteba tiga banongera oberi manye kugwagera okay tima eti gose nwanje gotatebia marieta ori tangani nyakogwanja ya marieta tokoraya tiga okay sawa bono story nere ai abana abu kware kura abakiri yake nari tore igomugana bana ngo sokanti ga abana bera sigete igasiri ogiritai na sokire bas story nere twakorto mutandao kwa ngagere simi wantebiro musubati ino mumanyete kabisa in and out bas twange story yo musubati oyo ngakimumanya ine ngayare ngayago toka chinseji na ende ngakiago tiga abana boka bachanegete asi anti ya tari ko batomera no weekend ono umusubati oyo igamenye to muchokoro ku Nairobi mukuru kwa Nzenga Embakasi Girls Secondary karo gwikira abochi ya boye taliale gose gochese proti amenyete igamenyete proti yo mungwano kurukunga Steven Nyamweya nere kiateka se proti yo omusubati oyu twara amanyanire nere asegeka kiwe omwaka nemetinyi kada nando musubati yikoro korra rwete golf emetinyi yabeire kozia keron kurigereri okurire myaka ebere Nairobi furu nemetinyi emyaka ebere ne elibano nte namumanyire korwa rwete golf
Bono muswati oyo kwanza buna bono engakinera tuteti naenda korora omwana esukuru nagenda amatanga babo mwabo marani na ng'ana eta sobo atoteti sobo nyamira konate. No, I wonder ekero nkorora story yaye ko miyoka social media abana bakorera I was feeling yali gutoka ninja. Okay, I'm single mother. Nime feel like kinga tuatesira abana baito vibaya sana. So ekero naligereri nanyoranga nkubikuri namba maigari because nje butuko na mugasonko bande gongo gufuatilia sometimes ekero mbwate 20 yane na kutumianga. Wone ekero naligereri story ya ndoma na inde naranga nimanyito musubati oyo paka asamenyete pakecho agoti nimanyito. So narambi yamba onye mo onyole mo konyole nchera moche goseba iri baye gosanti yatire Nairobi modebinga omuswati oyo amenye tabu na bono no muntu godiri nabasacha bamanyene sana kai akare kemboi ngomo da kemboi wiki tera era kurwa tuchinkundi no muntu gochieza naende no musubati oro mokora gekone ogwesi biguka gwesi bya mafuta ko yakana ya magori so ekerongo racha ndeta abana I feel like buno mukungu naki ka kinki gi atolibono to gochanda abana to bialete so kaka Sungura I know you very well negasi turaje chaka igoro gose turaje chaka rero nyore kere njira nero ra connect abanye yanti yaye gusaba ikozi atoteke muiboria bwate no yomo omenyete Nairobi ase akuku nyina atotebeti akoroku naumi na bana baye bamenyete atote musiko mwabana role golf utali gutuma bese utali go support kende gions kwaragire bono ekero nkonyori story ye naende chusi kurwache tamatanga babo mwabo mudaizaenda no muntu kuimuka kurugenda nonye ni wiki ngima ototeina abana bayachiete korra bono konyembana kia korra because ekero narra abana bali wameteseka ya kutosha iga you sure nero yo yes even kaka tomorrow boniga kuna my sister osireti omugako yo bwata stress nonde even mambi woro Saturday buya Saturday niende paka omuke paka none bichonyore gutaita nikutumie viralivyo yes no muntu mende paka yosiri kiaye chingondie chake tumuizone ne chake bote bana nyonyale kaka nachire na konte biringa irafyu muka ho chire goso muntu ndemu yae ngao ya chiro sana beto gutagurana kaitata lakini story kama yechonje tindiko chinachifuatilia juntu amonara egasi ya no koligi mudogo yanyora kane enyo lent rende ne lent yagwa kana 1600 yes bono chibe igo imbura ga tebete ngako ago korengani anti yago tanga mutebeti ngago chakuruka tari mukinyo jo gatano igo nkarachite omuswati oyibunango gotebi nchomo yene 2024 nali nachite Nairobi koru nalirende nachite nkamumanya bono muswati o 2025 ingima noalenge Nairobi 2024 koru mutinyo kane noale Nairobi koigule na korubuna atiti aga connect gudo yo ba connected nera aga so enyombe yo no ale tarasu kanchusi gataka ko process irane tinkomanya what happened ebintu bigafield na nyasa nere tarairi wetera maliga ya bana abo bakale kolera merangu ya yetelimiya yes bono ayen story yeto ndikwa yewachati story ye iko nanye bwati like when week wana watu wasati I think juwa matanga tu atinde ka last Friday wana na romo smart gete amu post ti okoro kuondie ki p family wana linacha kutebana ki no tigango na arab omo smart otali ulimanyete nate abatili ko bwati story ya musubati oyo naro te clip yeke bosongo fights tigango mbwati ko chibosongo entegerere bono na matane esenge njoma etelirimo bwata matanga maisu
n'omusubati otige tunomoke nabwata stress nimugakwena accident yanyore pilipili yero ni emori etomboki kwarari nari natire goika. That is why naenda immediately na kugwakira igo nagwakire simira nyoro kumutora nateba no tindi gogotiga bakaririo oraire igo ngokoriye baka asengo konyora ikwerese naki napiga kile baka asengo konyora ngotebi ngaki umusubati ni maeta asare ivumo tagete mambi umuntu ali ne baka Nairobi tumera nene ali ne gali kumuikimara Koruimara mo direct bakaso umusubati oyago tokanga korogosho aye kuruwoji story kwa mubori nga baba lenda abana bakari kuchandika gusine inte igetase umusubati oyunka nganya kuruwa side yeyu tinda mubori na ndibone kerondo nche story ye I was like so kidina ki ka ki umusubati oyole ko tinte tikungaine yara tinda mubori na ndibona na Roma etega onyoro oro rest maybe tararo go se maybe oro resulta kuruwa ni line nateba gutaka konye story eyo omusubati oyo erese story turungi amatukabere ekibono na kikiando manenjero mwana oliare nateba njira nire ndanyora abairi ababaye omuntu atire nyuma bona atarakigoso yobwoba agutira muri Nairobi nsemotebi babo omuntu mware kori mwaye nerigi mwoye nerigi muganye bakaje abere bona mwiki ateka komusubati oyati yes Ekwende na ontomere inbox ye namba yake ateke kasa amenye. Okay, ngoko nyetomerande konye ninye bwate tigandolo zintanye bwati ngoko ligari immediately na kukonyetomera. Yentomera ngonta no kumubuli bose namumanyite. Okay. Bana na 5 minutes nige credit nikutumia hiyo numbers hata nikombaka na namba ya mtu upload. But yiti ngoko tomera tiganko ligari namba yake ateka ngotomere. Sawa. Bwana. Wait like 5 minutes or tiganka pay credit saisa tutasaidiana mpaka Mungu atomusubati yale ndabana. Sawa. Estarali etembe. Yeah. Wa, sawa, yentomera bwana. Ongwezi bikaka otimba fimwe bwate nyumba gwetani sano. Anti aya tebate ngatari gwisana keruge keke mugagaragira. Norocha na ekirugi chwa akara muroche nasa. Norocha kinkoruruiru. Norocha kinkoruruiru kaka. Igon ko morigi ko mwakere biza. Nyasaye boli kero kelmu ari atangi kelibono kelkiaba dos. Tari ko ba comfortable igoro. Nonyene bitanira ali ndoche mo mwage tara ile bogeka. Igari ara ile bogeka because hatoshei amekura amenona amechibondoa. No montole bana tiga none tikiro tikale 150. Yeah. No monto biprije tioliste tibuyana nini sangu literate. Anti aya nabate batenga sabura sibia Norocha chibafi mwabwate abwate lieli sangu n'umuntu akora chips bwate bakaga tomato kaye nyomba n'umuntu yani kaki dress none ego komora none gekoro tabwate tabwate gagutachana bo gwanchanga mukomeshimiwa yes. Sawa. Kuna bono muisonde ntumira mitendere agutara konye tindarra story. None kero na chite kwa yerora nka nabana beta stress naki obe. Bana mama etana ki surprise na nkieke bano kieke kakangolera. Bano nali na ikarugolete chibando ngo ikaranza. Bano rere kero na ro yua apostati ngonya ro muchanda kaki muswati uri nzira yo kakupanga isora agera buye. Ako tuteye bana ba ni school baro mwana yale ngane ngaki amwana yale school first year was second year university kaitata. Serious, hiyo ndio story. Ato gongo target umusubati nara nere bono chagonje aronde mimiyo kafu bosongo ogwo ntwe tomana leta akoro kuchaki. Oyefupi akoro kuchaki gesole. Na ndoro kusara Sara chaki ngoro Sara Evans ngoro Sara eri Sara bas bono TikTok no amenyete yani baka naro saga kyo mwana muntu naro sana tebango koliya egasiye kwa ekolire na ukienda kwa mukono njona nuko bwangu montali ni gali mambi Nairobi akimuire bakaza ali motenga ga kyo musko ino Nairobi rango wakia no nyenali musipati getagacha Nairobi akia kange story karange story ngomotebi yaya
umuswati wina murocha asigete onyore nere omaite tokwenda tukanyora na rienya mago kenyeru bitabwa tiuga Kaitate. nko babori umuntu mwari kurigisi omeringe buche kyuri nere ngabate ibanonje tigana arasu katwa bono diringo obuyamba arenge no muntu rendo mwana chesho bwe family kurwabu yani nababantu bagokonya naibo Bona ataka komina naende baba kuruta rasta ye ikenyonganze nandu nuri ugusimu kugurubwe kama mtanaraka le gotera ri ukuguru yani ke yagete mboro korra njuma ende konya maide maybe so abo bakari tigavana maybe so abono punya garama yani I feel like inge family mstepere Oya ndi yanti yabali ngaba ki tigango tore nekitokonya bana mtena abana bandomire Sawa tigandi yanti ayengo manyora alafu tomakola ya storol. Bono koraiga aliganti aye na boko beke koli eliano mweresera toroena kitoko konyana manya no musasa na inde ningo sirete baide ngona kugusabira ndenga kyaso gutacabanya kogorro na ndinya sako mentere miaka okonye bali batandikete buna balia Bono nti boka nate baiga ime yane yani yali gutukanga mubo keno nyemambi lero kigali foi bawa sina irubikire nonje nari kurwa sinde ka kinta be kubeka slippers ngao mbatebi ngaki dibaga moko enda tambo muspati ineroyo bono nyuma ta mate ka kono story ngorango muitene nande na maite nga muntu tayo maite story yae Tiganda aje beta bono tiganda kobutore ondigire namba yake ateke ikwanza. Sawa nanje tiana gendra kuri namba yake ateka light now. Tiana liye credit ngoko ba sande credit. Ngoko ikire 500 lakini ngome actually na gutomere. Sawa. Arafu kiateka nkibwato munu. Na boko manyana kyoko mote yemu muromo abo chaki no amenye. No mani bona ni kwegero muntu wakorera azie myaka wetani 10 na komanyire. Sawa entomere namba. Sawa. Aye. Wah. Anyway. Story eye part 2. Part 2. Sawa. Bona kanyera part 3. Terikomwati how long yeko ira lakini part 3. Tunatafuta namba yake ateka pole tutindiwe yarakisha. Tafute namba yake ateka. Pake namba yo muswadi ngo yanyora tule. Basi tujue mahali yako akuja chunga watoto. Esayo.